Jurus ini adalah jurus kuntilanak. Hah? Kuntilanak? Biasa aja mukanya ah. Nih, lihat gerakan Babe ya. Babe cepet banget. Babe cepet banget. Maling! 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 Ampun bang, ampun, iye, diem, ah, ampun, ampun. Ah, elah lo ah, cuma lo gua gaji mahal-mahal, lawan perampok aja nggak encus. Gelang, kalung, ampe konde aja juga diambil sama tuh maling. Pokoknya besok ayah harus cari jawara, kalah semua lo. Donat! Masih hangat! Dijemur matahari. Oh, dijemur matahari. Ini masih hangat karena baru digoreng. Oke. Combro donat dibuat dari bahan pilihan. Bahannya diseleksi melalui ujian tertulis. Emang anak sekolahnya. Pok, ayo mau nanya, Pok. Abang, beli dulu. Oh, beli dulu. Roman-romannya orang kaya nih. Beli dong. Iya, Pok. Ayo mau nanya nih, gimana caranya bikin combro? Kok nanya itu? Gini, Pok. Kita lagi nyari rumah Kong Bodong. Hah? Kong Bodong? Kong Bodong mah laki aye. Hah? Laki Empok? Wah, kesalahan nih. Kebetulan tuh. Maksud saya kebetulan nih, ayah ada perlu sama laki Empok. Perlu apaan? Mau ngajak bisnis? Bisnis apaan? Tambang. Tambang minyak apa batu bara? Tadi tambang. Ah, Pok ngelantur lu ah. Maksudnya gini, Pok. Ayah ada perlu sama laki Empok begitu. Tapi ayah kudu harus tahu dulu nih urusannya apa. Ntar ada kejahatan lagi dalamnya. Antarin aja dulu, Pok. Ntar baru kita jelasin. Lapan saya lagi dagang, belum ada yang laku. Gimana mau nganterin? Hah, yaudah, Pok, tenang aja, Pok. Ayah borong semuanya, Pok. 100.000, ya? 100.000 rupiah, Pok. Dolar. Mahal banget, Pok. Ini terbuat dari apa sih donat sama combronya? Combronya isinya bukan oncom. Hah, terus apa? Emas. Si Empok, ngapain, Pok, kalau isinya emas? Empok masih jualan keliling kampung. Hah, Empok kan udah kaya tuh. Nah, itu donat berapa harganya? Jangan mahal-mahal, sama-sama orang awak. Ah. Ya, saya bukan orang awak. Hah, orang apa? Orang aring. Punya rambut dong. Jadi deh, ayo beli semua. Kalau begitu sama tampah-tampahnya ya. Iya dong. Nih, bawa dah. Duitnya mana nih? Ini, Pok, nih, Pok. Ah, hitung dulu ya, Pok ya. Oh, ngitungnya begitu. Bisa begitu, Pok ya. Gimana, Pok, hitung lagi, Pok? Gimana, Pok? Mas. Gitu ya. Kagak pantas banget centeng Pok kayak ginian. Pantas nih. Kurung batang. Itu mayatnya kenapa nggak pakai baju putih? Gua bos ya. Nggak usah dibercandain. Yaudah lo berdua, lo keliling kampung ya. Lo jual nih combro sama donat nih, biar balik modal. Yaudah deh, Pok. Yuk, anterin ke rumah Pok. Ayo, ayo. Yang bener deh dagangnya ya. Iya. Ayo. Oh, nat, nat. Combro, combro. Nat, nat. Dipilih, dipilih, dipilih. Sekarang Babe mau ngajarin lo berdua jurus baru. Jurus apa, Be? Jurusin badan. Itu kurusin. Kan kalau kita rajin-rajin latihan silat, itu namanya kita olahraga. Badan kita bisa menjadi kurus. Iya, Be. Jurus ini adalah jurus kuntilanak. Hah? Kuntilanak? Biasa aja mukanya ah. Nih, lihat gerakan Babe ya. Babe cepet banget. Babe cepet banget. Itu namanya jurus kuntilanak sekelebat. Sekarang lu harus coba jurus itu. Lu harus fokusin semua pikiran lu pada kaki. Coba. bener-bener hebat berdua. Lu bener-bener mewarisi sikap jawara babe. Baru diajarin sekali langsung bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lanjutin ya jurusnya. Bawa seserahan pernikahan nih. Mau ngelamar anak ayah. Kok bawa seserahan? Nah ini roti buaya. Hah? Itu tuh orang kaya yang ngebohong dagangan ayah. Katanya mau ketemu sama abang. Duduk. Iya. Iya, ada apa? Topit, jelasin biodata gue. Kalau gue ngomong, ngerinya gue sombong. Siap. Ganti blocking. Perkenalkan, ini Tuan Tanah Bo yang memiliki sawah dari kampung kita sampai kampung sebelah dan memiliki ternak lele yang tidak ada kumisnya. Lele jenis baru. Ia memiliki kebun semangka yang berdaun sirih. Itu juga semangka jenis baru. Dan memiliki ternak ayam yang berkawin silang sama marmut. Nah, tadi malam Tuan Aye. Kebanyakan ya lo. Jadi begini. Itu juga boleh. Jadi begitu. Jadi begitu kamu sama aku. Apa sih? Maksud Aye semalam rumah Aye kerampokan. Hah? Gak usah kaget. Kan yang kerampokan orang kaya, ya enggak? Nah, Aye cuma mau tahu tuh siapa yang ngerampok rumah Aye. Kalau udah ketangkep, nah Aye kasih upah dia yang gede. Oh, jadi Aye harus nyari tuh perampok. Iya, betul. Emang lu belum nyoba nyari? Nyari di mana? Kalau Aye tahu, Aye sendiri tuh yang nyari perampok. Ya, tinggal di browsing atau di Instagram cari ketik perampok. Siapa tahu aja keluar tuh perampok yang ngerampok rumah situ. Iya, bener juga ya. Tapi Aye takut kalau ketemu sama perampok itu. Nah, makanya Aye minta tolong nih sama Ki Bodong nih. Kan Ki Bodong tersohor banget nih sebagai jawara kampung Marunda. Pasti bisa bantuin Aye. Tapi Aye udah pensiun, kagak mau berantem-berantem lagi. Udah tua. Nah, mungkin anak tuan mau. Saya lihat dari tadi itu silatnya juga bagus. Nah. Bagaimana? Nah. Heh, Asli, keluar lo. Wih, ada singa betina dari Marunda nih. Ada apa? Romannya lagi kesel ya? Heh, ngaku ya, lo kan yang ngerampok rumah Tuan Bowo. Wow, tuduhannya jahat sekali. Ya karena lo emang orang jahat. Adek lu udah ikut-ikut jadi jagoan nih. Mentang-mentang gue baru keluar dari penjara karena kasus ngerampok. Terus lu langsung nuduh gue gitu? Heh, siapa lagi di sini yang kelakuannya begajulan kayak lo? Sekarang lo balikin benda Tuan Tanah. Atau gue geledah rumah lo. Jangan sekata-kata lu. Emangnya lu siapa yang mau main geledah aja? Dibayar berapa lo sama Tuan Tanah, ha? Lu udah jadi antai-antainya dia. Gue nggak mikir ya, mau dibayar apa kagak. Kalau ada hal yang nggak bener di kampung ini, gue wajib turun tangan. Oh, kalau lo mau turun tangan, Aye juga bisa turun tangan. Demi Allah, Ayah sama Asni kagak mencuri. Kita udah insaf. Kalau lo emang nggak mencuri, pasti lo akan tahu siapa yang ngerampok tadi malam. Mungkin si Tirta, Pok, dari kampung sebelah. Oke, malam ini kita ke rumah Tirta. Lo ikut gue. Kenapa gue harus ikut lo? Karena lo yang tahu rumahnya. Lo tunggu di rumah ya. Biar abang yang ngantar mereka. Ampun, dah si Meme tidur siang aja ngompol. Pan sama kayaknya pas kecil. Kayak tahu pas saya kecil aja. Kita kan kenalan baru pas SMA, sekelas sama Dilan. Lalu pan cerita, katanya dulu pas kecil kalau ngompol sekampung kebanjiran. Tsunami kali ngompol aja. Maaf Nyonya, Meme ngompol. Makanya kalau mau bobo itu pipis dulu, ya. Udah pipis, habis itu minum lagi. Nah, ya begitu, gak kelar-kelar urusannya. Waalaikumsalam. Salam. Ini aslinya. Oh iya. Nya. Oke. Waduh. Sekarang lu berteman sama dia. Katanya dia perampok. Dia udah bilang demi Allah, Be. Katanya sih kemungkinan yang rampok si Tirta. Si Tirta. Tirta udah terkenal perampok ulung. Dia rumahnya di Rawabelong, Be. Makanya, Ayah itu mau minta izin sama Enya sama Babe untuk pergi ke Rawabelong nyamperin si Tirta. Hah? Sini lu! Artinya ke Rawabelong? Sendirian? Sama Ayahnya. Bima juga ikutnya. Heh! Semua tuh tahu nggak sih? Rawabelong tuh jauh, harus ngelewatin hutan. Bisa sampai malam loh. Enggak, bahaya. Ya udah, kalau misalnya Enya sama Babe nggak ngizinin, ya Ayah nggak berangkat. Izininnya Mbak Mira jago silat. Udah, lu pada berangkat aja. Doa Babe sama Nyak menyertai lu. Heh, Babe, apaan sih orang Ayah belum doain, udah nuduh Ayah ngedoain. Kagak. Nah, makanya doain. Iya, ini sana pada berangkat. Ya, Be. Assalamualaikum. Makasih, Be. Be. Iya. Be. Makasih, Nyak.